Wala boog mbir ne wiin we saɗangan fada lay ee mbir ne a wootnoxiga wootnoxan i ndef ma to i njom koy o retanga bo wootnoxata pir ke ndefna ma wa woktin koy o joor. Aladji keke daal bug'um o lancer message fa andoona yee pour supporter mais Aladji a jega jeg ka andoona yee waaginum o ñak o lay gen a foga no ke ta cunga meen Aladji ndoki na Ngadior Ngadior ndeysaan content na den nak mi' de mi Ngadior mi wax deg a neex yala mi gima a jega jeg ka andoona yee ten leya Ngadior mi gi'im o pañ manam ɗeeta o kiin bo ande oxe a jega fo mi frontiere fa neke mi ge'inum Ngadior. Ndax a jega jeg na andoona yee ye Nokia refatna mbir Ngadior na yeng ake te refatna mbir Ngadior a jega ka andoona yee weke nanaam den layan mais a jega ka i ndaawna i ndaawena ƴimin teen na Ngadior ngoor ke a yaka caate ke ino ngoor ke ino yaqu caate ke. Pourtant ke na layel a wata Ngadior i mbi manam i mbira xat'anga kata saax a fad Ngadior xan ne a war te warel o ñaƴan ka wiin we ande watee ma de pourtant watee ma de mais nak manam ino we ngen na ma ino njegeeru fula na qoox in manam o kiin jegay tig bo pare rabtan ɗongin me retan ka no kiin ken ten sonlu in mais ka re'ina ma axa ma we mbaruna ñaaƴ yoq we meen a maata faak fa waas no faak i mais xete ñaaƴan kel est ce que a jega fula fa na warna tax te ñaaƴanel o ten est ce que a nanda fo wiin we ne te warna nan ba ñaaƴan kel o ten Ngadior mbiri Mamara mafa Seydou ma final Njom Yawel Mar Fafako Njom naga a jega mi yafane daal yafane ami Dieye noye fi'am naga noye a yoon'u fo o koor o maak ola xa wileeranik ne neke rek mala ten o ɓis mbir naaga fi'a fa den a yoonit'u damatim gon le no mbir fa ne te maafa Seydou Ndiom Yawel Ngadior Aladji keke layam ndeysaan a ƴufa cer na roog fa mbeedu fa na Ngadior. A soɓin Ngadior a fo'in kam. A fo'in kam Ngadior. Yaay ke ye de ngesna na roog fa mbeedu fa na keke ndeysaan wiin we mbasanaam no ñuxur ole de leya ndax goor we fada mbol pap ke a ɓana in yaay ke na leya ke manam a njeg ke feɗarna den parce que ke tax'ina te de njeg ke feɗarna den manam made paalen na noyel neen parce que wiin we soupçonner ana soupçonner teen na final fa na wiin we soupçonner ana soupçonner teen kaga war i wala kaga waral u yaay ke a leyama mais ke Nokia ye saaw laga jeg na leel kaga jeg tigaga tigo tiga jeg te leyame mbir neke xan saap xan ñaap kin Seydou mbir nu musuna maaf te leyame xan ñaap kin jege bête noire jegeer jege bête noire a waag na geen wa leye mi ref bête noire Nokia jege te leyame xan ñaap kin leyme tam o gayit kan a ndaawra anda tama ndaawirtu njom ginaaw raay mbir nu Seydou musna moofa fuudane te leyame oxe te moofa fuudane te leyame xetanga fo ten maafin fiyeni safe xana maafin ga André ɓowna me wala i mbasaxamo bon continuer ñoomin ka ba langa bug na nan Ngadior fa naga no'a i ndeta bo na diir fa naga Ngadior pir a manquer a manquer at yaam ye weeke no'oyena njom bo kaga no'atan bo ye Nokia garna a roga damtin te ɓaato besalida na saate gon le na saate fa ne jegate o maak jegate o ndeɓ Nokia nanga in wa fuud ka no ñoomin kale a doyega doy waar barke rogo yàlla a doyega doy waar o maak o ndeɓ njegkate soxla o ndeɓ nak o retanga bo yakat soxla no maak a doyata waar kon fulla fo fayda na waran i njeg histoire Njom Basar ngat Ngadior jour fa naga me wetan wa 8 suq ngatu Ngadior 8 suq suq ne i ndokona ino ten fiyanu 9e suq i yoon teen fi goor maak we ay babakin we jumange teno nde'u fa in kami suq ne suq naxik adu suq naxik a mbara ciñ i mboda ndeer naga i sadiste i mbe andino Njom Basar. Fo koor wana leyel Kout Albert a gen Juwala, ten Nokia xooytege koro ɓooɓu. Mbe anino fa nama laytahinel Ɓasara xe Omar Bun. Yey ngatna Ngadior soma doy a Njom Alaaji i soma doy a Njom tale Basar fane soma doy a Njom. Suke ƴufa boy mbada Basar, suke adooxna a taf suk ne ina gar a faafa a waro faaf sala fane manam ne i ngebil tena ga i ngef lene o balgidi ngaƴe bote wara cakran ba na ɓeramale balgidi pan in fop. Mais ye ngidna mbelo neke te a cakran a gidu war ga njom naga Khady Diouf cooɗu in o langan a soɓ roga yirmin njom naga. Mais na koɓale i ndefna bo ye i mbatkaan njom na ke fiyena meen ke fiyena na diggante fa naaga a maya may nda nak i yoon fi cambar i yoon fi cambar ndar ke rogo yaal i mbad njom na mi fa neke jiknorema jiknora ticket a ticket jikum. Mais kaga fop tigo i ye i ndokiid na njom ne de jeg ma de a mbarna langana in meke i langka i mbir ne ne langole fodna de mbisa in bo mbing de ino meke i langka i parce que mbir den i mbaru maafir axa i ndef nika ngicoor na bo Khady Diouf a in wiid a gar a ñaaƴida o ndang ba daawa in me ngenona te gido fara in i mbamir a gido ñaaƴ na a doono jafum neke a leyne Nokia gari sip waaw a ɓaato tourner a ret Seydou gara sipi daaxum. Alaaji njom naga daal foga na histoire ka mbelaxama njom Sarr Seydou jangan took Omar Bun yete yokat na final den fa Omar Bun Seydou fa Omar Bun manam ke meññaman wiin a maya may ke meññan wiin a maya maya meña sute lingel ne yaam da men njom ne tolorat na Khady Diouf Khady fa uma fañte kima ke fañte fañto ten parce que wiin we ngiyata ye xayna me Khady tolora acte fane Khady fi'na yete coɗa Nokia o langan fi mete tolorat na kima ke ten waralu keke jega Mor Ngom a fañteli mbak ne. Mais Alaaji dara felkeer de Mor fakate Khady gimate mais pañte in way mbeca ngaya toka koxa ke wiin we meña billahi wallahi wiin we yodeli a ɓisel tafil manam ken taxu i njom naga fogan com ke moƴaxama mbel com ke Khady gimwata neen micro le wiin we a ñufo radio le njom na Seydou lay tegu dene manam Omar Bun a refanga Omar Bun temed a cokranange bo temed njom ne xa mbisin Ngadior kaga kiin wagan tig ken taxu i njom in doy waar a ref fok i mo ley teen ndax ndeysaan wene a nan kan to Omar Bun o kiines a ref quoi mbasanaam mais Baba leyanga cungiga cung ka. Voilà, ndiiki xaye no mbaktandoor ne no ke andoona yee ten ref ndeysaan nam ga to ke andoona yee ten ref émission ne Njom Ñaal ne coora ref wa andoona yee a miña jala teen xaye a yoon fo Elhadj Sene no micro le yakarame i mbina fa Seydou i mbug a moof ndaa ga'a ke roog a dogal na i layiran naaga ndaa xaye dogalu xaye nam ga to koy fo xa laka we andoona yee wax dëgg yàlla a mbeg'oogaam lool a ngijomonga a ngijomo nan nana ndiiki me andoona yee me a ndef qoyo fe andoona yee maaga refu ndiiki. Waaw adooxit ni Njom Ñaal ne layoona ñaanana nuun jam rek yasam roga fadnoora nuun menu mbugna mbad yasam fop a ndefid teen nenu njegin na yiifa kaaga ngalatin mbexeyin a yasam roga damta nuun damit fop parce que a jeg fop a yoon anga teen fop a yoon anda xan leyin na saax ɗak fat i yiifa nanin manam Njom Ñaal i soɓ ino weeke ke i ndefa teɓ i soɓa meen Njom Ñaal o ndik 3 heures i ndetega ndet ne an na arène ne meke mbakama pam kon nu ngaranga ɓaato ɓisid ka simo yaaloxe mais a arranger ka yiwe arranger kewe manam ken taxun leye fat yifa nanin parce que ke taxna ley ka. Promoteur min buga nga ref promoteur, Alaji, bugo jeg 500 000, bugo xoyit Njom Ñaal, mais 3 heures i njom ne commencer ka. Alaji, wo waga ka nuun, wo waga ka, mais wagim ka. Xana jeg, xana doy waar. Manam nanga leyan saɗa ken ley ka, mais moƴan ina in nak njomi ñaal a jeg, mais njom xaalis a ñaatotel ndik ne ye njomi ñaal a may ina meen. Njom saate refeegu waaɓ saate refeegu wiin we ñaɓit ina xaalis, mbake ga mbak wiin we ñaama yera mbiya tigo tig. Nu njeganga bénéfice 100 francs, nu avancer. Mais yasam koy keke nu sumbuna ne, yasam roga sot anin, roga jegaan na wagaan. Wax deg ten moƴanu in njom com ke tela tas i ngaad bo ndoy. Waaw, ni wena mbudatan, ni wena mbudatan, axa wena Supporter ke? I, den tamit wena mbudatan, supporter ke nak. Wax dëgg ne yàlla, ñëpp nu bëggee na ngala rek, mi me bëgge am, mais ñaananam jam. A re'anga ka kiina waag na photo a andit fop, yagan fexe o andit fop, nda na gannaaw waagimo andit fop. Keke occasion ref nu gijaxama nan, xana nanaam, nu gijaxama ga i tamit, xana ga'aam. Sant a saate fa ne, sant a fop nak. Ndanga neke Sokone, Alaaji, ku refuma meke reftanum, ku jeguma meke jegtanum. Waagaxamo lay jegim me frontière, mais jegim me frontière, jege tew, jege koor. Axa, sant ama den, gidmama den bo jeka andoona yee daal waagin mo lay lang. Wax dëgg ne baba lang a sika sik to waase gaake a refaxam teen a cafa caf, ndax mi ke wax dëgg ne yàlla, nuun we layaame ye nu ngarna ma nokiyaame, mi moƴ'uno yeg ye nu ngarna me, mi moƴno yeg mi fi'u esprit sutoox saate fa ne, parce que lacin mo bug ni xeñes i. Mais nak gannaaw a refaxam teen, a ref o kiines waage ñako jeg, nda yasam roga rafdin ten itamit. Axa, yasam roga rafid we moof na meen fop, roga fiyana den jam. Goor maak weeke tamit jegim ndafid den, we jegim ndafid den de. Alaji, jega sikala de siknan ga'an a mba a ɗeeta ye ke o ndana ref i ñoowa meen ka te ñooweer na i. Nda ken taxun layme mi mayim frontière fo kiin, nda ku kiina jeg ka nak, Alaji, fat yara ciyoomo ten yar. Mi de saɗamo yoɗo ɓayes took leye ku jeguma no maak yar, parce que mi yar rek éduquer a o kiin. Yar waɗar mi giimo xa yar waɗar na leyele ten sipu terrasse nana, yar waɗar a siptun, mi giinum. Fexey o refanga no saate, fexey o refo ndeɓ, te refo maak. O maak a ngida ɓor faaxel saax, nda o ndeɓ a ngida ɓor tamit faaxe, refe ndigil. Ke taxna um leyit maaga ten refe dooni me warona doono, laamti me warona laamit, layti me warona layit. Fiit me warona fiit. Fiit me warona fiit, juum kiro i. Ken taxu min buganga retanga bo waro jenga weɗloxanga giyami we, axa deno anda andaam, axa we ndefeer na meen itamit o xayna xana nan ke o kiin waage ley fop. A jeg o kiino ando naye waagin mo ñako ñaanal, te re'u xarites, a re'u kiines, ref Adama Koor. Waagin mo ñako no, yaam anda me keke soɓangaan meke xane te gef me fo leyel fe ndigil. Nda yasam roga a yirmin cungi ndembela ɓuɓala o kiino xa xeet ina na mi te a ref ten itamit. Waaw, waagin mo ñako no, axa mbasanaam. Leyani kaga a jega kan ley kam rek coor we sikna sit fop, sit fop a mbar sakoyid de mbiyanam feet coor. A refanga ndigil soom o kiin a waru ley. Mi de sit fane adooxuma an coor a ref ngiin te a njoma jeganga de ngoyo coor te caméra in, kon coor te rimu sit ke ndefna meke xan ne. Wax dëgg ne yàlla, yasam roga raf dong, yasam ku ñak'oona na kiida ke xatoona, yasam roga fi'anon te refo télé, roga jegaan a yoona leke aussi, yasam roga fi'ina fi'ina fi'in bonu sipa tajo, sipa télé, roga jegaan a waagaan. Axa, coor leyano nu soxlana ngala, kon mberin image coor rek xano gi'e ngala kaaga jege problème, axa. Voilà, kono fogole internaute ke, yakarame nu njeg nge aussi nene mbugit ina fop, nu njega xaaj fe ndax an fop lay fop faxeer e te reɗ'u Ngala. Wiin we lamtogun tama ref o ga ne rek ndeysaan yefat na Seydou Sene Nokia. Kon meke no Ndangan Sokone, émission fe xewtogu i ɗeetit un oxe andoona yee ten ref o yoonuma reɗ'u, a ref xaritum, a ref fop na i nga'ateero a Seydou Ngala may teke te ga'el a wasa coom ke o pogatuna ga koy xana soɓidin ruxola Mbur Jamme, inchallahu rabi. O garanga maaga soɓin maaga. Kon o fogole, i cooɗa nuun dig daje na émission fa lakas e na champion fa lakas.